АллахӀа диссина долу жайнашца ийман дилар. АллахӀан жайнашца ийман дилар, иза кхоалгӀа йолу рукн ю ийманан арканашех. АллахӀан жайнаш пайхамаршка, элчанашка диссинарш ду уьш, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна. Оцу жайнаш чохь хуьлу АллахӀа де аьлларг а, нахана пайдане а, дика а долуш долу кху дуьненахь а, иштта эхартахь а. АллахӀа вайга омра дина, Ша мел доссина долу жайнашца ийман дилар. АллахӀа боху: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. АллахӀа диссина долу массо а жайнаш, хьалха а, тӀаьхьа а массо а пайхамаршка диссина долу. Церан вовшех тера хилар ду, уьш хӀора а цхьана АллахӀан Ӏибадат даре кхойкхуш хилар. Иштта АллахӀаца ширк деш хиларх цара ларвеш хилар, ламаз де алар, закат ло алар, марха кхаба алар, иштта кхидолу Ӏибадаташ а. Делахь цхьадолу хӀуманаш ду АллахӀа хьарам дина хилла цхьадолу умматашна цаьрга доссийна жайни чохь, амма кхечарна хьанал дина цаьрга доссийна жайни чохь. Масалан, АллахӀа боху Ӏийса-пайхамарах: ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. АллахӀа доссийна жайнашех ду Таврат олуш дерг. Иза Муса-пайхамаре доссийнарг ду, Ӏалайхиссалам. Ӏалайхиссалам, Делера салам-маршалла хуьлда цунна бохург ду. Пайхамаршех я элчанашех цхьаннан цӀе яьккхича ала дезаш ду иза. Башхалла яц нохчийн маттахь Делера салам-маршалла хуьлда цунна ахь аьлча а, я Ӏарбойн маттахь Ӏалайхиссалам аьлча а. Иштта Инжил ду, иза Ӏийса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, доссийнарг ду. Делахь бану Исраилша хийцина Тавраттий, Инжилий, йоза а хийцина цара, маьӀна хийцина. Эцу шинне чохь де бохуш дерг Ӏад а дитина цара, дан а ца деш. Иштта Забур цӀе ерг а ду АллахӀа стигалара доссийна жайна. Иза Дауд-пайхамаре доссийнарг ду. АллахӀа боху: وآتينا داود زبورا. АллахӀа тӀаьххьара стигалара доссийнарг ду, иза сийлахь долу Къуръан ду. АллахӀан къамел ду иза, Мухьаммад-пайхамарна тӀедоссийна ду иза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа шена тӀелаьцна къематде даллалца Къуръан лардар, Таврат, Инжил санна хуьйцуьйтур дац ша аьлла. Эцу Къуръано хьоьхург вайна лелийча, дуьненахь а, эхартахь а вай ирсе а дийр дерг ду.